Кырыстан яндарынан Бәрүк бәндәм урап узма Қабірдәрдің хужалары Үміт итә біздән дұға Құр'ан оқып дұға қылайық Ике дүния дұға күтә Әркім бір күн бұнда келә Өмір кейдер бек илүдә Әркім бір күн бұнда келә Өмір кейдер бек илүдә И Ходай исәнлек бир, кайгы еле какмаһын. Хакла, Ходаем. Тугандардың кадерен бел, уртаклаш кешенең кайгыһын. Күрше хакы, Тәңре хакы. Аллага шөкер. Аллаһ бирһә, әйтмә һин авыр һүз. Һәм башка күп йырҙарҙың исеменән үк халҡыбыҙҙың күңелендә борондан һаҡланған әҙәп, Раббыға ялбарыу һәм уға рәхмәтле булыу, кешелектең төп асылы күренгән кеүек. Тирә-йүндәгеләрҙе яҡшы күрә белеү һәм изгелеккә өндәү, тәрбиә күрһәткесе генә түгел, эске рухи эштең сағылышыла. Шәфҡәтлелек, ихлас теләктән айырылғыһыҙ. Был моң йырсы шағир, Башҡортостандың атҡаҙанған мәҙәниәт хеҙмәткәре, Татарстандың атҡаҙанған сәнғәт эшмәкәре Рәмил Сорағолдың емешле ижады. Меңдән ашыу ынйыһына йыр яҙылған. Күбеһе гүзәл динебеҙҙе тағы ла матурайтҡан, күршене өлкәндәрҙе илтифат итеү, мәрхүмдәр өсөн ихлас доға ҡылыу, башҡалар менән яғымлы мөғәлләмә итеү һәм башҡа бихисап ғәмәлдәр хаҡында һөйләй. Һәм ысынлап та кемгәлер тәьҫир итә, уйҙарын яҡшыға йүнәлтә. Донъя мәшәҡәттәренә бирелеп, туғандарны ла онотҡан бер бизнесмен ағай әйтте миңә, әсәйемде йыл ярым күрмәгән, менә шушы йырҙарымды берәүһе әйтте, мин сит илдән командировкала ҡайттым да, өйгә сумкамды ырғыттым да, әсәйгә ҡайтып киттем ди. Хәҙер менә транспортта бар, теге хәзер бөтә мөмкинселектәр бар, алыш булса да, ни булса да, теге һәр саҡта ла теләк кирәк. Кем булһаң да үзеңдән, әйтеп торам, күршеңде лә, туғандарыңды да, әсәйеңде дә йырағайтырға кәрәкмәй. Дин темаһына мин 150-дән артыҡ йыр яҙҙым. Ошо мәсеттә 89-нчы йылды клип төшөрҙөк без. Анда мөфти хәзрәтебез Талғат Тажетдин йәш кенә, онда ул йыр инде уның көйөн язды. Альфред Ширгазин дигән егетебез. Ул инде Әлфәрит хәзрәт Ширгазин булараҡ та билгеле. Ул минең туған районымда, Олокүл ауылында имам хатип булып тора. Бындай һүҙләр бар. Кеше дингә хеҙмәт итергә тейеш дигән. Мин бының белән бик үк килешеп бөтмәйем. Дин кешелеккә хеҙмәт итергә тейеш. Кешелекте менә матур йырҙар тигәндән, кеше менә шул матур тәрбиәһе булмағанға күрә иманһыҙлыҡҡа биреп, алкоголизмға бирелеп, наркоманияға бирелеп, юлдан сығып, аның күпме туғандары шуңардан иза сигә. Һәм яҡындары, ғаиләһе, балалары, әмнә дини кеше бит ул ондай түбәнселектәргә бармай. Күңелем әрнегәне шул, күпме матур мәсеттәребез төзөлөп бетте, күпмеләре төзөлөп ята. Шуларҙың буш булыуҙары. Мин бер шәп йыр яҙдым, буш мәсет дигән, оның ихатаһында, кәртәһендә шайтандар бейебери. Менә шайтан оларҙың асылмауына шатлана ғына. Сөнки без менә юҡтан бар эшләп аҡсалар табабыз, ҙур табындар ҡорған булабыз, бәндәселеккә күп биреләбез. Ә менә ысынында шушы мәсеттәребеҙҙе итер өсөн булған аҡсаларыбыҙҙы төзөп, без уларҙы ваҡытындан итеп, һәм улар иман нуры сәсеп торорлар. Без һәр беребеҙ дә шул хаҡта уйланырға тейешбеҙҙер. Ғәрәптәрҙә бик күркәм юла бар. Кемеһеләр асыуланып яки берәр нәмә тураһында ҡаты бәхәсләшеп китһә, йәнәшә тороусылар «Лә иләһә иллаллаһ» тип, йә Рәсүлебеҙ саллаллаһу алейхи ва сәлләмгә салауат әйт тиҙәр. Был һүҙҙәр ярһы күңелдә шундуҡ баҫа икән, һәм бәхәсте дауам итеү теләге һүрелә. Шуның һымаҡ мәңгелек ҡиммәттәр хаҡында иҫкәрткән йырҙарҙың да тәьҫире, шифаһы һис шикһеҙ бар. Әлмисаҡтан сәсәндәрҙең әйтешен, ҡурай думбыра көйөн тыңлап дәрт алған, һағышын баҫҡан халҡыбыҙ ҙа бөгөн дә йөрәкте имләүсе моңға мохтаж. Безнең ауылдарыбыз ул иман нигезе.
Безнең гореф-гадәтләребез, шәҗәрәләребез шунда ята. Һәм әйтеп торам, бына безнең күп кешеләребез калаларга килделәр дә, шул буындар сылбыры ничектер өзелеп калды. Элек бер кәртәлә бер ихатала олатай оласаһы яшәгән. Балалары 2-4 гаилә яшәгәннәр. Оныктары yeğensәрдәре шунда яшәгән. Yeğендәре, шул yeğендәренә олатай кеше, ул инде әлепне таяк дип белгән матур олатай оласайдар, кызларга оласалары, олаталары ир егетләргә имандың беренче ачкычларын тоттыргандар. Минең оласай, олатайдар, yeğensәрдәр дигән йырдарым бар. Чөнки менә ул ябай гына тема кебек. Ә мин шуны менә тормышка чыгарып ниткәнмен икән, мин бик бәхетле кешем. Һәм мин әйтеп торам, үземнең йырдарымды ишетеп әйтәм инде, Рәмил, менә теге йырыңды тыңлагайнык, теге йырыңды тыңлаган, теге йыр. Мин сәскән ничектер шушы нурдар, орлыктар кешеләрнең күңелендә, йөрәгендә кайта аваз таба икән, миндән дә бәхетле кеше юктыр ул. Соңгы елларда бындай сүзләр бар, ул Коръән, изге китаптар йырды тыя икән дип. Мин дин әһелләре менән, күп дин әһелләре белән Мәскәүдә бында ла әйттем. Рәмил туган, Сурагыл туган, синең был иҗатың кешене яхшылыкка чакыра икән, бернинди тыю юк, бернинди бүлү юк дип әйттеләр. Һәм был миңа ничектер канат куйды. Үземнең оласайларымдан, әсәемнәреннән, дусларымдан ишеткән сүзләрне мин ничектер әвәләп, шигъри иҗат итеп кешегә кире кайтарганмын икән. Мин бик бәхетле кешемен. Асылында безнең балаларыбыз кала, тугандарыбыз кала. Дөнья ямлы һәм улар бит инде без дөньядан киткәч тә шул дугаларында безне искә алып, искә алсалар иде. Безгә динебез кирәк. Динебез безне яхшылыкка өйрәткән һәм өйрәтүен дәвам итә. Һәм дин асылында дин халкыбызга, мөхитебезгә, кешелеккә хезмәт иткәнене. Dünya bit ol, minen hunda billem kalır. Min yıl yaşap yıldızlarda devde balkır, adak yanır. Файдалы белем, ихласлык, якындарыңа теләктәшлек, тыйнаклык, гадел хөкем һәм идара итү осталыгы — булар барыһы ла Аллаһу Тәгаләнән килгән бәрәкәт. Раббыбыз һәрберебезне ярата һәм барыбызга ла игелек, именлек өләшә. Бәрәкәтле тормышка ынтылышыбызны гына югалтмайык. Dünya bit ol, minen hum